Sea goot. Soo, ekj sach daut mien Nomen stunt doa fa Bootschoft. Mie gruselt daut. Un ekj well junt de Woarheit sajen, wuarom. Ekj weet daut, ekj weet nich wäa von junt aula, oba soo väl Menschen, dee jleewen werkjlich, waut von väaren äwa de Kjoakj kjemt, daut es aules Woarheit. Un väl Menschen, wäajen dee jleewen, daut jieda Wuat, waut von Kaunzel rauf kjemt, es Woarheit, doawäajen hab wie soo väl vetwiewelde Menschen. Väle Menschen, dee haben de Bootschoft, es nich aun de Bibel jegrunt, un dan sajcht de Prädja doa waut, un jana sajcht doa waut, un dan woaren onse Menschen derchenaunda. Un dan denkjst, waut saj ekj, daut ekj nich noch mea Menschen vetwiewelt moak. Oba wie seenen soo väl Menschen, na, jan Prädja sajcht soont, un daut es, un daut schwoare Dinkj es, wäajen waut daut passieren deit, soo väl Menschen vetwiewlen dan. Ekj fruach mie de Froag, wuarom vetwiewlen de Menschen, wan de Prädja doa nich daut rajchte Wuat sajcht? Un de jratste Trubbel es, daut wie tus, wie lieren dit Buak nich sea jenuach kjanen. Wäajen de Prädja sajcht doa waut, daut stemt nich mol met de Bibel, oba dan jleew wie, daut es waut de Bibel sajcht. Un dan em Kopp hab wie aula, wie lajen ons dit Dinkj met jan Dinkj, lajen wie ons äwarenaunda, un dan stemt daut aula nich, dan woa wie confused. Soo, mie gruselt daut werkjlich, aus ekj docht, mien Nomen steit fa Bootschoft, un ekj docht, ekj wull junt daut metdeelen, wäajen, wan ekj hia ut Gott sien Wuat räd, daut es soo wichtich, wäajen daut sent de läwendje Gott siene Wieed. Ekj räd von een sea heilja, groota Gott. Un wan ekj irjent waut saj, un mie es daut soo väl wichtich, waut woa ekj sajen, daut daut nich woat Gott sien Wuat twei moaken, un daut daut Gott sien Wuat woat jlikjjeltich moaken. Soo, ekj docht besonda een Biespel, wan wie sajen, oh, soo väl sent Menschen, dee veschiednet. Ekj docht besonda aun nu es ne Tiet, aulemaun rät von Arntedank. Un opp soo väle Städen rät maun 100 Prozent von de Tieendel jäwen. Un aundre Städen räden dee von, du brukst nich mea jäwen, du kaust doonen waut du west. Un waut deit daut? Menschen woaren confused, woaren jlikjjeltich. Un ekj docht bloos besonda aun äwa ons. Wie wieren hia 4, 5 Joa trigj. Een kjlienet Gruppkje. Onse Som wia noch soo huach aus dit nu es. Soo, ekj wunda bloos, waut passieet. Woa wie nich jlikjjeltich woaren met veschiedne Dinja. Un doaropp docht ekj aun een Thema, aun Weisheit. Un de Weisheit, dee kjemt bloos von bowen. Un doaropp, doa well ekj daut ieeschte een Varsch läsen. Ah, ekj well wieda gonen. Krakjt aus dee woaren aum Bulletin jeseenen haben. No onse Bootschoft woa wie noch Tiet jäwen fa een bät metdeelen. Wan irjentwäa well, doa woat Jeläajenheit sennen, wan ekj foadich sie met de Bootschoft. Dee haben Jeläajenheit, wie woaren kort een bät eene Metdeelunk haben, wan irjentwäa well. Soo, moakt junt doa reed. Un Jakobus Kapitel 1, Varsch 5. Daut es de ieeschte Varsch, wua ekj docht, soo, ekj wull von räden. Wan daut irjentwäm von junt aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen, wiels Gott jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Soo, dit wia mien Hauptpunkt, wua ekj aun docht. Ekj weet daut, wesse von ons jleewen veleicht, wie sent weis, un wesse jleewen veleicht, wie sent nich. Soo, hia es een sea eefachet Dinkj. Wan du jleefst, daut die daut aun Weisheit fält, froag Gott. Wan dee sajcht hia daut latste Poat, woat am de Weisheit jejäft woaren. Soo Gott jeft dee jieren. Un jo, un falls ekj soo wie froagen de Weisheit un froagen un wie kjrieen dee nich. Un wan wie daut näakjste Dinkj läsen, Jakobus Kapitel 3 von 13 wieda. Wie haben noch een Dinkj, een Enj, wua ekj aun docht. Es mank junt irjentwäa weis un vestendich, dee saul en siene goode Waundel wiesen, daut hee weis un truhoatich es. Wan jie oba bettre Aufgonst un Ieejenjiez un Sträwen em Hoat haben, dan pocht nich met june Weisheit wiels daut stemt nich met de Woarheit. Soone Weisheit kjemt nich von bowen, dee staumt von de Welt. Dee es aufjenstich un staumt von dän Soton. Wua de Menschen aufjenstich un nosich sent, doa es aules ut un ut de Ordnunk, un doa jeit daut bees too. De Weisheit von bowen es ieeschtens rein, dan frädlich, jelunt, lat sikj sajen, es voll Metleet un goode Woakjen, es nich parteiisch un heichelt nich. Soo, mie wia dit bloos besonda wichtich, wua dee räden deit von woo Weisheit es. Hia sent twee Sorten Weisheit beschräwen. Ekj docht besonda aun dän latsten Varsch 17, wua daut sajcht, de Weisheit von bowen es ieeschtens rein, dan frädlich, jelunt, lat sikj sajen, es voll Metleet un goode Woakjen, es nich parteiisch un heichelt nich. Soo, doch bloos besonda aun dit, krakjt dis 17. Varsch, wan wie dän woaren aunwenjen. Ekj docht bloos besonda aun väl Menschen, wie wellen weis sennen. Un dit sent Dinja, wua wie kjennen aun sträwen. Wie kjennen rein sennen, wie kjennen frädlich sennen, jelunt, lat sikj sajen. Un soo foaken saj wie ieescht fa jana, dee sajcht, dee es sea weis, oba no, daut deit nich. Un dan docht ekj noch aun een Varsch, een Poat läsen en Spricha Kapitel 2. Väle von junt woaren aul weeten, ekj läs sea Spricha. Daut es meist eent von miene baste Bieekja. En Spricha Kapitel 2 von 1 wieda. Mien Kjint, nemm miene Lia aun un hool miene Jebooten aus een Schauz en die. Horch goot no waut weis es, un bemieej die daut to vestonen. Wan du no Ensecht frajchst un no Vestentnis bätst, wan du doano sitst, wan du doano sieekjst aus no Selwa un doano romforschst aus no eenen vestoaknen Schauz, dan woascht du lieren, däm Harn to forchten, un woascht Gottes Erkjantnis finjen. De Har jeft Weisheit, waut de Har rät, brinjt Erkjantnis un Vestentnis. Hee jeft de oprajchte, woare Weisheit. Hee es de Schilt fa dee, dee oprechtich waundlen. Un doch besonda aun dit Poat, mie wia bloos sea interessaunt, woo daut, wan du doano sieekjst aus no Selwa un doano romforschst aus no een vestoaknen Schauz, dan woascht du lieren, däm Harn to forchten. Soo, wia mie bloos werkjlich interessaunt. Wie sent veleicht nich dee, waut doa emma aulewäajen opp de Stap romgonen un no Golt sieekjen un dit, oba wäa von ons schauft nich emma toom seenen een kjlien bät rikja to woaren? Wan wie no Gott sien Wuat soo sieekjen aus een kjlien bät rikja woaren, wie woaren gottesferchtich woaren un wie woaren weis woaren en Gott sien Wuat. Un wäa weet, doabie woa wie veleicht rikj. Soo, ekj kaun nich sajen, oba weis, wan wie kjikjen, Salomo fruach Gott no Weisheit, un waut kjeem doa nich aules met bie? Un ekj docht bloos besonda aun dee Varsch, mie wia werkjlich wichtich, woo daut. Un ekj docht bloos, ekj wull nu toom latsten noch eemol dän Varsch läsen, Jakobus 1, Varsch 5: Wan daut bie irjentwäm von junt aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen, wiels Gott en jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Soo, wan wie Gott doano froagen, un mie wia bloos besonda wichtich, ekj kaun velangen, ekj well weisa woaren un vestentnisvolla woaren. Soo, mie es daut werkjlich wichtich. Wie woaren noch bäden. Du majchtja Gott, ekj dank die fa disen wundavollen Zemorjes. Ekj dank die fa jiedem eensjen, waut jekomen es. Un ekj froag bloos gaunz besonda, jeff ons een jratret un jratret Velangen no dien Wuat un wies woaren toom dien Wuat vestonen un uttolajen un daut doa nich Menschen muchten vetwiewelt woaren, oba daut de Menschen woaren dien Wuat kjanen lieren un een jratret un jratret Vetruen haben opp die. Un ekj bäd bloos gaunz besonda, jeff ons de Weisheit, daut wie kjennen dien Wuat kloara un kloara uträden, Herr. Amen. Sea goot. Ekj woa Jeläajenheit jäwen, wan irjentwäa wudd jleichen, bät waut mettodeelen, woa een bät Tiet jäwen. Un dan nu woa ekj noch eemol